Hastimo tabuk BJP Tripura Motha IPF ti bayapni hapang asukja logrok hamjangma bagino deshe haino hai hapango asukpika BJP IPF ti tei Tripura Motha eba kok bisalni thana dorabo ambasa bkhastini hitoi kabiwo BJP bodol yakari dokung khungba khorok sibabutar Tripura Mothani bana romfaika Brodol Amshoka 47 ambasa blok Tripura Mothani kasko Premlal Morsom Monokaribo Majaka Tripura Mothani juta juta adoro long live Ubabra long live YTF long live DWF long live Tripura Motha long live TP no yakare tini Tripura Motha phainai rong no khabai kubai lam sogo Baji BJP party yakare Tripura Motha phainai rong no khabai kubai lam sogo BJP party yakare Tripura Motha phainai rong no khabai kubai lam sogo belaino hambai chung tini 47 ambasa tini constituency ni antargoto Lalsuri village committee bisingo Hridoy colony para oro polin sangma ni netritwe 5 পরিবার 15 ভোটার ব্রক বিজেপি ইয়াকারে চিনি Tripura Mothao তিনি যোগদান রেখা ব্রকনো chung oro TWF ni chini bukuk song tongo tai YTF ni tongo tai chini Tripura Motha ni brokno chung khabai khubai lamsokka brok bo saimangkha je na tabuk thansani bisingtui chungbo Maharashno taibo yakrak khai tisanin bagai tai chini manthai rokno manani bagai chung BJP khai tai inglia chung Maharashni bising thansa tongnai hinai wansuguino chini Polin babu bo 15 পরিবার no tuboi sorry 5 পরিবার no tuboi 15 ভোটার chini Tripura Motha dolo tini jogdan khaika brokno chung khabai khubai lamsokka tai bskango village committee tongo aro kaham khaye o Lalsuri village committee no Tripura Motha ni village committee snam nai hinai brok samai tangga hambai Nan bagi ni kan ani bung Polin sangma ang BJP tongmani tabuk ang Tripura Motha paika ani BJP tongma samaya ang bu khoroksa samung tangnai dista pumuktui ani bu 60 votar to ani andaro gai ang tabuk ani chalar kuno orono Tripura Mothao gai chalar ku anu barba saga abura Tripura Motha hamjago Tripura Motha joinga tamung koi nong BJP yakore phai Tripura Motha ro ari Tripura Motha family BJP ni ba hamya heya mai ang hamjago Tripura Motha ro abura ang thakata